Siempre te recomiendo productos muy buenos y te traigo mi reseña totalmente honesta, pero hoy quiero darte una reseña totalmente de corazón porque sé que mucha gente ve este producto y lo compra y es este de Dove. Yo amo la marca Dove, pero en específico este no me sirvió. Jamás en mi vida me han salido granos en el cuero cabelludo y con este sí lo logró. En serio, cada vez que lo utilizaba a los 2 días ya tenía granos, parecía como si fueran barritos pequeños y me dolía demasiado. Así que no te recomiendo este serum si eres de cuero cabelludo sensible, porque la verdad, muy malo. Y lo terminé porque lo compré. Y esa es mi meta este año, terminarme los productos. Pero este no te lo recomiendo, así que no pierdas tu dinero.